Madoda, lantsi le nto siya namhlanje, uyaqonda. UThabo Mbeki, Wathi wophuma kwi-ANC ngoba umntu xa kwi-ANC, xa ephuma kwi-ANC uziqalele lakhe iqembu. Kodwa sibone utata uThabo Mbeki uthe xa ephuma kwi-ANC akaziqalela qembu lakhe. Uyayiqonda? So ndizama ubuza ngomadoda, if mhlawumbi wayeliqalile iqembu lakhe, ngeli likhulu kangakanani ngoku, ngeliphumelele okanye ngelafa ye? Iyadika le nto yakho, tata. Ndizama uthetha ngale nto yeskuta yho kaThabo Mbeki, katata uThabo Mbeki, iqembu lakhe. Tata, ndifuna uyodlala. Emadoda, ndithi eli qembu likaThabo, tata uThabo Mbeki, ngeselindawoni ngoku uba wayeziqalele just nje iqembu? Impi laa nto uyenzayo. Uthini bhuti? Mna ndithi bezozithathela kezam, ndizifihlele phaya kezam phaya. Hayi, bhabhayini, nihambe kakuhle, hambani.